Jesus. Let me out there. Hello guys, yuh done know. From yuh see mi and yuh see mi and yuh see mi, yuh done know. It's a reaction video. Alright, from yuh have not yet subscribed, just hit di subscribe button now. And yuh know yuh hit di notification bell so dat when we post future videos, yuh can get dem notification like a bam. Left yuh comment, left yuh likes if yuh like this video and enjoyed it and yuh find it funny. Bam! I get right into di video. Oh, may I introduce myself? My name is A mascot. Now imagine, big gyal like a yuh. Can't be bumboclaat here for we face. Yuh know, that's what I mean. Serious. So just did a rearrest fi likkle dragon suit weh she buy, yuh know what I mean? Yeah, yeah. Yuh know, a good dragon if yuh can spit fire fi Ozzy, yeah? What was she thinking? What? Chorus. Idea of this contraption, of this. Look, unu a go continue get lame jokes like this fi di rest of di video, so if yuh nuh like it, mi a tell unu straight up, go. Dollar wash unu hand, people. Sale out, sale out. $50 wash yuh hand, people. Mi have Lysol. Go wash unu hand. Wah unu think mi did a seh? Unu a continue get lame jokes like this, so if yuh nuh like it, mi a tell unu straight up, go. Wash yuh hand. And it's a reasonable price that too. Who nuh get it yet? See it yah, people. $50 wash yuh hand, people. Cheap, cheap, cheap. Nuh bother catch corona, people. Mi have alcohol, mi have wipes, mi have sanitizer. Come, people, sale out. $50 wash. No man, it come like mi skull must class when mi did a go school. Have 4 acre melon. Cause, or when mi did a think mi did a go maths class, mi did a go a different class, cause two over deh so, and three round a Rich Pen. Yuh know mi haffi go update mi dictionary. Cause it look like di number dem get new meaning or something, mi nuh know. Have 4 acre melon, two over deh so, and three round a Rich Pen. Two over deh so, and three round a Rich Pen. A mascot. Who she? Expert answer now? Come, expert. Yeah, mi man. Who she? Who she? Yeah. Who she? Who mi is? Who she? Who she is? Mi a play music, mi nuh understand unu. So, a expert what is? Expert wife. Where? Expert wife. Nuh seh mi and him nuh ground. Yuh crazy? But take out after prep we did. Yuh getting on. Come here. Alright, mi soon get back to di video. Just give mi 1 minute. Mi a research what she just seh a while ago inna Google. Google Translate. Bing, brr, brr, e, uh. What else she seh? Brr, brr, brr. Nothing. Alright, yeah. Alexa, translate. Nuh seh mi and him nuh ground. Yuh crazy? But take out after prep we did. Yuh getting on. Come here. Rose, come here, mi baby. Weh yuh seh, gyal? Come here. Expert, come here. Come here now. We shouldn't even a mek joke bout dem ting yah inna di first place. We shouldn't a laugh offa dem something yah. Tell expert fi answer, Rose, cause expert nah answer. Expert and di gyal dem nah answer yuh. All this. All this? Hello, tell dem mi come from. Mi nuh fraid a no gyal round yah. Mi beat up a gyal, what do you? Mi. How much money yuh want take? Full a chat, and mi nah tek it back. Dem a wonder if I really green. No. Capucci. Capucci. Cappucci? Why? Why, Cappucci? Why? Why, Cappucci? Why? Cappucci, Cappucci, come. Yeah, blessing. I mean, can put on my saving plan also. How much money that? How much money that I get? How much money that I get? So, how much money that? 10,000. Can't even watch this. Tell me how it go. Hold on, hold on. Look pon the money again. 20,000. Cappucci, calm down. Hey! Look at the money and tell me how much money you get a while ago. Cappucci. About much? About 100,000. 100,000. No, no, Cappucci. Cappucci. Cappucci, Cappucci, come. Yeah, blessing. I mean, can put on my saving plan also. How much money that? How much money that I get? How much money that I get? So, how much? That was legitness. Yeah, it was. Huh? Money that? 10,000. Hold on, hold on. Look pon. A mascot. The money again. 20,000. No, wait, Cappucci, calm down. Look at the money and tell me how much money you get a while ago. About much? About 100,000, 100,000. No, no, Cappucci. Alright, yuh see now? Yuh nuh trouble mi, mi nuh trouble yuh. Yuh know, universe continue balance out and everything, the stars dem shine, the breeze blow. Yuh know, everything just exists peacefully, and that's how the universe work. But Know who yuh a deal with, yuh know. Know who yuh a deal with. Coming around. Hello? Driver. Hey, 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 let me out. Let me out. Jesus. Let me out there. Hey, can you go out the door? What you want? Let me out. Hey, you. Bloodclaat. Hey, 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 stop. Unu stop. From morning mi in here, and yuh a trouble mi, and mi nah trouble nobody.